Al arrancar el coche, has notado que hay un silbido, un chiflido en la parte trasera del coche y que es más notorio cuando estás afuera de él, un silbido parecido a este. Esto pasa cuando hay una obstrucción de alguna de estas piezas o un mal funcionamiento, aunque cuando hay un problema con la bomba va acompañado con otros síntomas, no solamente el ruido. Todos los coches manejan diferentes presiones. Lo mismo pasaría si ustedes colocan un filtro de menor capacidad o de menor resistencia de presión. Siempre cabe la posibilidad de que haya filtros defectuosos. Si tienes el ruido del chiflido, cambia el filtro de gasolina y en caso de que no quede, bueno, ya podrías seguir buscando otras opciones.